Timor-Leste respeita loron Imlek ne'ebé komunidade xineza sira selebra hanesan tinan foun, maibé atividade ekonómika tenke la'o nafatin. Tinan foun xineza nian ne'ebé hanaran Imlek monu iha loron 29 fulan ne'e, nu'udar inísiu husi selebrasaun tinan foun xineza nian, ne'ebé simboliza tinan ular ai iha kalendáriu Xina. Tanba tuir kultura xineza nian, selebrasaun ne'e importante, tanba simboliza inísiu ba moris foun tuir xineza sira-nia fiar, no antes tama ba loron refere, família sira sei hahú fase no hamoos uma laran, no iha tempu kalan, sira sei sunu hahán tradisionál ne'ebé prepara ona, nune'e sira bele livre husi tentasaun aat no hanoin aat durante tinan tomak. Xineza iha mundu entuziazmu hodi selebra tinan foun refere, ho enfeita sira-nia uma ho asesoria tinan foun Xina nian ho kór mean, no mós ho dansa kultura xineza, inklui iha Timor-Leste. Maske selebra tinan foun Imlek, maibé komunidade xineza iha kapitál Dili kontinua hala'o atividade ekonómiku, hodi kontinua loke sira-nia loja hanesan loron baibain. Tuir observasaun GMN iha selebrasaun tinan foun xineza nian, iha tinan ne'e kuaze loja Xina barak iha kapitál Dili mak loke no la selebra tinan foun, maibé iha sira-nia loja oin enfeita ho asesoria kór mean ne'ebé hanesan símbolu tinan foun Xina nian. Dilma Suzeti, GMN.